Коми кыв босьтчис юргыны Ёрд да Следственнӧй комитетын. А бӧръя кадӧ пыр унджык овмӧс комиӧдӧны ассьыныс сайтъясысь гижӧдъяссӧ. Ставсӧ тайӧ да уна мукӧдтор вӧчӧны канму нимсянь вуджӧдчан бюроын. Кутшӧм нӧшта могъяс збыльмӧдӧны сэтчӧс вуджӧдчысь да редакторъяс, тӧдмаліс Анастасия Тюрнина. Мый сӧмын оз вуджӧд коми кывйӧн канму нимсянь вуджӧдчан бюро. Медводз, дерт, тайӧ правительство да Канму сӧветлӧн быдсикас тшӧктӧмъяс, юралысьлӧн индӧдъяс. 1992-ӧд воын республикаын примитісны канму кывъяс йылысь оланпас. Сэки национальнӧй политика министерствоын заводитіс уджавны вуджӧдчан юкӧн. А некымын во мысти Коми Республикаса канму служба академияын воссис финн-йӧгра кывъясӧн вӧдитчан регионъяскостса лаборатория. 2012-ӧд воын заводитіс уджавны канму нимсянь вуджӧдчан бюро. А сэсся найӧ ӧтлаасисны кыв технология сӧвмӧдан шӧринӧ. Бӧръя воясӧ сійӧ зільӧ Коми войтырлӧн ёртасян керкаын. Вуджӧдӧны тшӧтш и конституционнӧй ёрдлысь индӧдъяс, нормативнӧй акт, котыр да география инъяслысь нимъяс. И весиг премияяса дипломъяс, бӧрйысигъяслӧн бюллетеньяс. Марина Серафимовна Федина пуктіс ыджыд тайӧ подувсӧ тайӧ уджыслы, кыдзи центрыслы медводз пуктіс подувсӧ, бюросӧ сэки ёна сӧвмӧдісны, ӧні сӧвмӧдӧны тайӧ уджсӧ, сылӧн ки подулын ёна сӧвмис. Коми Республикаса веськӧдлыны велӧдан академия бердын сэки на уджаліс Нина Александровна Нестерова. И сы борд улын буретш и воссис и центрыс шӧриныс миян, и бюроыс бӧрын, и лабораторияыс тшӧтш, ставыс ӧтувтчисны ӧти шӧринӧ. Медводз воссис лабораторияыс, а сэсся нин сы бердын тшӧтш жӧ лоис и бюроыс. Официальнӧй порталын коми кыв вынсьӧдӧм, терминъяс дасьтан-вынсьӧдан комиссиялӧн уджӧ пырӧдчӧм. Тайӧ тшӧтш бюро уджлӧн туйвизьяс. А со сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн да вомгора вуджӧдӧмъяс — тайӧ вывті сьӧкыд да аслыспӧлӧс удж, висьталӧны бюросаяс. Сёрнитны кӧ миян вомгора вуджӧдчӧмъяс йылысь, тайӧ ми вӧчам синхронъяс либӧ сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн вуджӧдӧмъяс. Тані миянӧс уже корӧны нин быдсикас мероприятие. Торйӧн нин ӧні ыджыд удж миян заводитчисны миян коми войтыркӧд. Ӧні мунӧны конференцияяс районъясын, и кӧн сэтшӧм позянлуныс эм, миян сэтчӧ вуджӧдчысьяс мунӧны. Вот регыд на вӧлі Печораын ветлім, регыд матысь Ухта, Сыктывкар, вот сійӧ быдлаын миян вуджӧдчысьяс кутасны уджавны. Та вылӧ миян эм торъя аппаратура, коді оз гӧгӧрво коми кывсӧ, сійӧ пасьталӧ пеляс, и миян вуджӧдчысьяс дзик пыр, кыдзи сёрниыс мунӧ, вуджӧдӧны. А сёрнитны кӧ сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн йылысь, то тані уже вомгора сёрни мунӧ. Мортыс сёрнитіс, вуджӧдчысь сдав зал вылас вуджӧдіс. Тайӧ ёна сьӧкыдджык. Бюролӧн удж отсӧгӧн юркарса автобусъяс, аэропорт да вузасянінъясын юргӧ коми кыв. А бӧръя кадӧ вуджӧдысьяс пыр тшӧкыдджыка зільӧны ёрдъясын. Мӧд канму кыв вылӧ вуджӧдӧны котыръяслысь сайтъяс. А туризм сӧвмӧдӧмын коми кывтӧг оз нин и артмы. И ставыс тайӧ отсалӧ сӧвмӧдны да видзны коми кыв, озырмӧдны кывкуд да чужтыны выль терминъяс. Анастасия Тюрнина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.